Dolamara pen borjure dakime senatawar kasalam pibom aputhak MLA Dr. Mumin Phan Havarat Kachur. Number 26 Duar Bakery constituency ke Parlo lamcha ka teng pen Dolamara pen borjure dakime sen kachalenga tawar kasalam pon bom aputhak MLA Dr. Mumin Phan Havarat Atun Kachuro birta nangli. Dolamara pen borjure daktawar kasalam pon Phan Pharoisi angbong pen Phan Trokner kep an claim pon tanglo lapen non claim pon bomlo bangso tuwar ke claim pon chokma chokchema minituma phiranki adima klong ka humri damsi hadak churok tok arwara tumalong humri damlo bangso hut hadak arwara tum kaninje atengki nonama thangta ki pudunje lam abi ning arong piklo pasi lam the nang chupak lam do tarapong penjoy sinteron news fast karbiang Perang langdang bukan mana tawar ke mepiklo. Perang ke dadah lah soal lilong kupine nang lehin kan, pine komplain doi mah. Non mah thelong ke putra velo. Mane tang te delang ke di. Jetamo non mana patang nang po non mah iklam bawan ke putra ve. Tang te lah soal li Dolamara tu, buka kat borjuri sabjuri anak tawar. Kewan ke kumal abang pula. Jadi tuh MLA ke hai Mumin. Mumin ha. Sangho si wan lo. Claim lo. Nang lehin ke kupilo, ke sor se pima ke ro se pi. Mesen choro lo. Kalang de. Ang dimen. Lang claim thay kapot choro lo lang. Nilimen Rajan Pangcho. Kalang de. Dolamara pen bawa khara dak bangke non sigi milo non bang mi ulo nasi ini tum kacing hon sar Mumin alang li stamina cipaduk pipe na jok non bangke jelat misen lo nasi aprang ben butin non sigi milo Kalang de. Tang te Dr. Mumin tarapung hai dat tuan ang claim kan dadu mah ring tu. oh la bangke alang li phan churu nai mane kedam tang chuning apors tame nang claim lo lasila non barikha ke ar bichengiri pumasi nang ton pikok lasi alang tum han da ke thi giding um han li chuning ri kang tung ke la lo mane tarapung arat mane ha kedam tang koan ni mane sarkar dulo sitami non la BJP sarkar la sarkar si mane nilihin ki matha bangke la lang tum sinang rap ke ong busi cimatha mane kidam tang ke theklong lo ke rap theklong le der lo sami non la sarkar bang ke kidam tang alang li tum non kaddo kawe hem read me lang tendang lok sami non chithek ponong lo posi develop ulu busi ni li hin bang matha la si non akinang sot ke chuning ridu na bang ke la hello mane la kaddo kawe ne si chilang hem tang ho ba jikunu pini ke abang ke la ke mo phielam lo stami mina kinang sot ke tuwar aposila tuwar bang nang papling pide sonte puyasi alang tum hancun ring